Mangc jienv buo dauh patv mangc gaax hnangv nor. Dauh patv duqv bieqc mangc gaax. Go ahead, William. You ready? You go ahead. Put in the hole. Right there, right there. No good, no good. Just stay there, bro. Got it. You got a putt? Okay, got it. Good putt, good putt. Double again. Double. Thank you, thank you. Yie mbuo patv, patv go gau patv mv bieqc, maiv haaix dauh patv duqv bieqc.